A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo hnangv haaix nor zoux weic bun fu'jueiv haiz ninh mbuo ganh jaaix nyei. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux camv diuc nyei. Aav dangh mbuo aengx borqv jienv deix jauv gorngv jienv mingh orqc. Mv baac jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 做禮拜. 做禮拜 naaic mbuo gorngv zoux leiz-baaix. Zoux leiz-baaix fai ih zanc mienh jienh gorngv mingh buoqc zaangc Ziouv, mingh ceng Ziouv. Naaiv se zoux leiz-baaix se mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se haaix jangx siou leiz nyei, dorh leiz nyei liuz, baaix ceng mbuo nyei Zaangc Diex wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Daaih hnamv mangc gaax maah nyei hnamv, nzauh taux mbuo fai wuov zanc, hnangv haaix nor haih hlo, dorh duqv hlo daaih, aengx nzauh fu'jueiv nyei jaax, maiv muangx maa njaaux nyei waac, zoux sic nduoqc maa nzauh waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun maa maaih hnamv, mbuo fai maa hnamv mbuo camv, douc longc mbuo zanc-zanc. Maa hnamv gu'nguaaz hnangv Ziouv hnamv mbuo mienh maanh. Maa hnamv caux Ziouv fih hnangv, maiv bun doh naanc guangc zuqc waaic sic. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aac maah, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, goux jienv maiv buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, goux longx maiv buangh waaic sic. Maa hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv ninh hnamv aac maah. Aac maah nyei hnamv za'gengh beiv fuqv, tov Ziouv ninh ganh ceix fuqv bun maa duqv baengh orn. Fu'jueiv baengh orn, Ziouv gorngv tongx ninh diex maac, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aac maah, Ziouv hnamv meih. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aac maah, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, goux jienv maiv buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, goux longx maiv buangh waaic sic. Maa hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv ninh hnamv aac maah. Aac maah nyei hnamv za'gengh beiv fuqv, tov Ziouv ninh ganh ceix fuqv bun Hiuv liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aa maa, Ziouv hnamv meih. Mbuo muangx baaux nzung liuz, mbuo gorngv taux hnangv haaix nor zoux weic bun fu'jueiv haiz ninh mbuo ganh se jaaix nyei. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv, mv dungx dorh fu'jueiv daaih tengx meih zoux dongh meih zoux nyei gong. Meih mv duqv zoux, da'faanh fu'jueiv maiv oix, mv dungx aapv ninh. Liuz mbuo oix zuqc njaaux fu'jueiv fiou-zengv nyei jauv, njaaux ninh mbuo dorng zuangx siou leiz, njaaux ninh mbuo caux mienh camv yiem hnangv haaix nor yiem, zorng-zuqv nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo yaac mv dungx la'guaih cuotv ndau waac mv benx muangx nyei mbuox daaih heuc daaih bun mienh gorngv jatv a'nziaauc lo haaix. Haaix dauh haiz cuotv ninh nyei mbuox yaac kuh jatv haic. Liuz aengx mbuo mv dungx hnamv dorn gauh camv sieqv fai a'hneiv sieqv gauh camv dorn. Oix zuqc bun dorn caux sieqv se yuonh nyei, mv dungx taaih dauh aeqv, zatv dauh, ceng dauh aeqv, gorngv doqc dauh. Liuz taux nqa'haav laai dongh mbuo gorngv taux nyei se, mbuo mv dungx yietc liuz bun fu'jueiv benx fu'jueiv-faix. Mbuo oix zuqc taaih ninh mbuo. Maaih dorngx mbuo oix zuqc laengz zingh ninh mbuo. Maaih dorngx mbuo oix zuqc tov zuiz ninh mbuo. Mbuo gunv zoux. Mv zeiz yietc liuz yietc seix zoux domh mienh, bun fu'jueiv horpc mv horpc yaac laengz muangx mbuo. Weic zuqc fu'jueiv hlo, ninh mv haih hnangv faix nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo zuqc taaih ninh mbuo. Mbuo taaih ninh mbuo, ninh mbuo ziouc oix taaih mbuo. Ih hnoi mbuo borqv jienv deix jauv mingh. Se gorngv maaih mienh daaih lorz mbuo, mbuo mv dungx zoux ziangx zatv mbuo nyei fu'jueiv fai zatv mbuo ganh. Zatv jiex ndaangc mingh se mv zeiz gorngv za'gengh zatv oc. Maaih deix hnangv jangx mbuo haiz mienh gorngv, Ov, meih nyei fu'jueiv naaic haih haic niaa, wuov hnoi ninh baaux nzung kuh muangx gau. Mbuo ziouc gorngv, Mv kuh muangx lorqc, naaic ninh haih baaux, baaux daaih zungv mv benx muangx. Fai maaih deix maaih mienh daaih gorngv, Ov, yie daaih lorz meih nyei fu'jueiv mingh caux yie mbuo zoux hnyouv nyungc. Fu'jueiv zungv mv gaengh haiz, fu'jueiv zungv mv gaengh hiuv. Mbuo ganh zoux domh mienh nyei mienh aqv, jaa-ndaangc ziouc gorngv aqv, Ninh maiv haih lorqc, ninh fungc haih zoux naaic, mv maaih deix banh zeic lorqc, se fungc siau laeh. Mbuo gorngv daaih naaic haaix jangx mbuo zatv mbuo ganh, yaac zatv fu'jueiv mv bun ninh mbuo zoux maux. Mv baac gengh zien naaic mbuo zoux nyei sic naaic haaix jangx mbuo zorqv fu'jueiv nyei banh zeic dangv jienv mv bun ninh zoux haaix nyungc wuov nyungc wuov. Mbuo hnangv nor zoux nor yaac zuqc bun fu'jueiv yaac gengh haiz ninh mbuo ganh mv zic zinh, ninh mbuo ganh zanc, ninh mbuo ganh mv haih zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh daaih lorz, mienh daaih ceng, mbuo mv zeiz a'hneiv haic mienh ceng, mv baac mbuo mv baac mv zuqc hnangv nor zoux jiex ndaangc, se zatv jienv mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mienh gorngv ninh haih, mbuo gorngv ninh mv haih. Mienh gorngv ninh henv, mbuo yaac gorngv ninh mv henv. Mienh gorngv ninh haih zoux, mbuo gorngv ninh maiv haih zoux, zoux mv hingh mienh. Naaiv mbuo jaa-ndaangc zorqv fu'jueiv zatv jienv, mv bun ninh zoux, yaac mv bun ninh seix mangc. Hnangv nor naaiv tengx mv zuqc fu'jueiv oc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Da'faanh mienh heuc taux ninh mbuo oix zoux, bun ninh mbuo mingh aqv. Seix mangc dangh ndaangc zoux duqv nyei. Se gorngv gengh duqv mbuo yaac mv gorngv ninh, mv hemx ninh wuov nyungc wuov. Oix zuqc hiuv duqv gorngv fu'jueiv haih zoux. Maaih nyungc mbuo yaac mv dungx dingc ninh ndaangc. Ninh haih mv haih, ninh hiuv mv hiuv, mbuo duqv gaengh gorngv. Da'faanh miev daaih lorz taux mbuo fu'jueiv mingh tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc nor, mbuo ziang naaic jaa-ndaangc zorqv gaengh guon jienv. Kungx gorngv ninh maiv haih zoux lorqc, naaic ninh hnangv daaih haih mingh zoux naaic. Mbuo hiuv nyei, mbuo nyei fu'jueiv naaic, caux mbuo yiem fai caux mienh yiem naaic mv fih hnangv. Caux mbuo yiem ninh ganh nyungc, caux ninh doic yiem ninh ganh nyungc. Hnangv naaic ninh nyei doic buatc ninh nyei banh zeic camv nyungc nyei, dongh mbuo zoux domh mienh nyei mienh mv hiuv. Camv nyungc dongh ninh mbuo zoux daaih longx nyei, horpc nyei. Laangz zaangc mienh hiuv nzengc mbuo ganh domh mienh aeqv, qaqv gorngv doqc mbuo ganh fu'jueiv yaac maaih. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zatv duqv nyei, mv baac zuqc mangc gaax zatv ndongc haaix, hnangv haaix nor zatv. Mv zeiz gorngv mv muangx yaac mv mangc aqv, longc qaqv nyei zorqv mbuo nyei fu'jueiv zatv jienv, zaax jienv oc. Hnangv nor ziouc bun fu'jueiv mv maaih qangx haih duqv hoqc fai linc dongh ninh mbuo haih zoux nyei gong. Maaih yietc nyungc dongh waac mbuo jienh zoux nyei se, haaix nyungc mbuo mv oix nor, mbuo ziouc gorngv haeqv fu'jueiv. Mbuo mv dungx mingh gorngv waac fai zoux sic daaih haeqv mbuo fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv buatc haaix nyungc nzueic nyei, ninh mbuo oix nyei, mv gunv mbuo maiv oix, mv baac mbuo mv dungx gorngv doqc, yaac mv dungx gorngv haeqv ninh mbuo. Se gorngv fu'jueiv gorngv, Ov, naaiv nzueic gorx, ninh mbuo gorngv naaiv a'mangc ga'daic aqv, hnangv nor naaiv, bun cing gorngv mbuo caux fu'jueiv doix-dekc. Da'faanh fu'jueiv gorngv nzueic, daaih sueih binc ninh mbuo gorngv aqv, mbuo yaac gorngv nzueic nyei daaih duqv mi'aqv. Hnangv naaic, ziex nzunc laaix mbuo zoux nyei jauv hoic zuqc fu'jueiv, laaix mbuo ganh domh mienh gorngv nyei waac mingh dangv zuqc fu'jueiv oix hoqc hiuv nyei jauv. Hnangv naaiv nor mbuo ganh mv dungx longc mbuo ganh fai zorqv mbuo ganh daaih zoux da'yietv. Fu'jueiv buatc haaix nyungc zoux duqv nyei, mingh duqv nyei, mbuo mv dungx gorngv haeqv, Ov, naaiv aqc guai, naaiv meih zoux mv duqv lorqc, naaiv meih hnangv daaih nor haih mingh naaic? Haaix dauh haaix dauh wuov mingh gorngv zungv mingh mv tong daux nqaang daaih wuov. Ninh mbuo gorngv mingh zoux hnyungv hnyungv, meih naaic mv haih mingh, meih mv haih zoux. Naaiv se mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc faix fim. Mbuo mv dungx gorngv fai mv dungx zoux dongh waac zoux daaih, gorngv daaih, laanh zuqc mbuo ganh nyei fu'jueiv, dangv zuqc fu'jueiv nyei jauv. Fu'jueiv nyei jauv aengx maaih ndaauv, aengx maaih lauh nyei. Mbuo nyei gunv zoux gunv zoqc, mbuo mv zuqc mingh dangv ninh mbuo. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo cui jienv daamv, zungx jienv daamv, bun ninh mbuo haih zoux duqv mingh, zoux duqv tong hnangv. Hnangv naaic nor mbuo zoux domh mienh nyei mienh, zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ganh ndaangc. Mbuo zuqc hnamv taux fu'jueiv ndaangc, fu'jueiv hnangv haaix nor hnamv, fu'jueiv oix fai mv oix, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz mbuo aengx daaih taux yietc kang, gorngv taux ndau waac, oix zuqc tengx dengv fu'jueiv yaac ceng fu'jueiv, mv dungx zoux haeqv ninh mbuo fai gorngv doqc ninh mbuo. Ninh gorngv taux mbuo zuqc samx mangc gaax fu'jueiv zoux haaix nyungc ninh mbuo haih zoux duqv yaauc nyei, zoux duqv longx nyei. Da'faanh ninh mbuo gaamv duqv zoux, mbuo yaac horpc zuqc ceng ninh mbuo, yaac horpc zuqc gorngv waac daaih bun ninh mbuo a'hneiv nyei. Nzunc baav mbuo domh mienh a'hneiv, maaih lamh hnamv. Ziex nzunc mbuo oix gorngv mv baac mbuo mv gorngv cuotv daaih, mv bun fu'jueiv hiuv gorngv mbuo a'hneiv. Maaih deix mienh zungv corc se gorngv, mv dungx zoux daaih bun fu'jueiv buatc. Hnamv nyei mv baac an jienv hnyouv gu'nyuoz, mv dungx zoux bun fu'jueiv hiuv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac ih jaax nyei mienh gorngv, da'faanh mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo buatc ninh mbuo zoux hnyungv naaic haih zoux duqv yaauc nyei, mbuo zuqc ceng joux ninh mbuo, yaac zuqc gorngv daaih bun ninh mbuo haiz a'hneiv nyei. Naaiv se mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Da'faanh fu'jueiv haih tengx meih zoux diqv dien haaix nyungc, meih heuc ninh tengx nyiepv dangh ga'naaiv, dongh wuov meih muoqv zuqc ndortv mingh, da'faanh ninh tengx meih nyiepv daaih, meih zungv oix zuqc laengz zingh ninh. Nzunc baav mbuo nzipv lui-houx siou jiex, ninh mbuo faix nyei 3 hnyangx fu'jueiv, 4 hnyangx fu'jueiv, oix daaih tengx mbuo nzipv. Nzipv daaih yaac aax yaac mv zeiz jauv, mv baac mbuo mv haih gorngv ga'naaiv mv zeiz mv benx. Ninh mbuo nzipv daaih a'hneiv gau, tiux jienv daaih bun mbuo mangc. Mbuo yaac zuqc buatc gorngv wuov naaic longx nyei, hnangv naaic dangh mbuo hietv jiex. Zuov dieh nzunc fai dieh hnoi, haaix zanc ninh mv yiem, ninh mingh doqc sou fai ninh bueix njormh fai, fai ninh mingh caux ninh nyei nziaauc doic nziaauc mi'aqv fai, mbuo ganh aengx daaih nzipv nzunc duqv nyei. Fu'jueiv naaic zoux haaix nyungc yaac zeiz, da'faanh ninh maaih hnyouv zoux, mbuo mv dungx mingh hangx ninh, mv dungx mingh gorngv waac bun ninh soqv, fai bun ninh gangh, mbuo zuqc tengx bun ninh zoux taux cuotv daaih. Da'faanh ninh mbuo zoux longx nyei sic, mbuo zuqc a'hneiv yaac ceng ninh, zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh haiz hnangv mienh nor, ninh jaaix nyei, ninh yaac maaih banh zeic nyei. Zoux bun ninh oix gunv zoux, gunv aengx jaa haih jienv mingh. Haaix nyungc ninh mv haih, ninh zungv gunv zoux oix gunv haih. Ninh oix hoqc jienv mingh, ninh yaac mv oix dingh, weic oix bun dongh waac ninh zoux nyei nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh a'hneiv ninh. Hnangv naaic fu'jueiv zoux nyei sic nzunc baav mbuo domh mienh mv funx, naaiv yaac zoux bun fu'jueiv nyei qaqv nzengc, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv haiz maiv lamh hnamv dorngx. Hnamv taux faix nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo gan jienv domh mienh mingh ndeic, mbuo yietc nyungc yaac mv haih zoux. Tengx diqv dien ninh mbuo hnangv. Mv baac ninh mbuo funx jienv gorngv mbuo tengx ninh mbuo zoux gong kouv haic. Mbuo zoux gong se hniev nyei, kouv nyei, ninh mbuo funx jienv. Taux ziangh hoc ninh mbuo zorqv zingh nyeic bun mbuo. Naaiv yaac zoux bun mbuo haiz, ov, naaiv yie za'gengh maaih banh zeic nyei. Domh mienh yaac a'hneiv mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo bun fu'jueiv ziangh horngh mv zeiz da'maanh da'maanh nyei hemx, zeiz longc qaqv maeqv ninh mbuo, gorngv doqc ninh mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc longx-longx nyei mangc haaix nyungc dongh waac ninh zoux cuotv daaih longx nyei wuov deix, mbuo zuqc dorh daaih za'gengh ei jienv zoux. Se gorngv fu'jueiv zoux nyei mbuo yaac funx jienv. Fu'jueiv naaic ninh yietv a'hneiv gorngv domh mienh a'hneiv ninh nor, ninh aengx oix jaa zoux longx jienv mingh, aengx oix zoux bun mienh camv buatc gorngv ninh se benx yietc dauh dongh waac hietv hnyouv nyei zoux, zoux hnyouv ninh zoux duqv longx, zoux duqv yaauc nyei wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo buangh zuqc wuov nyungc domh mienh, mv gunv meih zoux gong mv maaih duqv ndongc haaix nyei henv, yaac mv zoux camv mbu'ziex, mv baac da'faanh ninh mbuo funx jienv nor, meih za'gengh haiz henv nyei, yaac za'gengh haiz maaih qaqv haic nyei wuov nyungc. Hnangv naaic fu'jueiv faix nyei ziangh hoc se hnangv ndiangx-cunx kouv hoqc cuotv daaih, mau nyei, se hnangv ndie-baeqc nor, mv gaengh duqv nyiemc jiex haaix nyungc setv. Mbuo oix zorqv haaix nyungc bun ninh ndaangc? Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc buatc fu'jueiv nyei jaax, liuz yaac oix zuqc aengx zoux taux bun fu'jueiv buatc ninh mbuo ganh nyei jaax. Ga'nyiec nyei mienh hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor comh, naaic se ga'nyiec nyei mienh. Longc jienv jiex mbuo yiem gu'nyuoz nyei mienh, juangc biauv, juangc dorngx nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv mbuo hnamv nyei jauv, hnamv daaih tengx duqv zuqc fu'jueiv, yaac ceix duqv zuqc ninh mbuo, mv nyungc fu'jueiv se nqa'haav hingv ninh haih cuotv ziex nyungc banh zeic. Mv baac se gorngv mbuo oix bun fu'jueiv muangx mbuo, mv baac noic mv duqv nor, zien naaic longc qaqv nyei, gu'doqc gu'doqc nyei hemx, gorngv yaac gorngv duqv mun. Se gorngv hnangv nor, ninh ziouc jaa zoux bun fu'jueiv gunv zoux gunv nzaanx jienv mingh, go jienv mingh. Gorngv camv deix dieh hnoi lengc douc, zien naaic yietc dauh yietc norm gorqv yiem. Mbuo longx-longx nyei zoux mbuo nyei gong, weic zuqc Ziouv bun fu'jueiv daaih heuc mbuo goux mangc. Mbuo goux daaih ei ninh za'eix nyei fai? Mbuo goux daaih buatc horpc zuqc hnangv nor nyei fai? Oix njaaux haaix nyungc, oix gorngv haaix nyungc bangc faix nyei, weic zuqc faix ziangh hoc mbuo zoux haaix nyungc ninh hiuv nyei. Se gorngv mbuo haih hnangv naaiv zoux, fu'jueiv oix yietc liuz jangx taux mbuo. Ninh mbuo maaih haaix nyungc, ninh mbuo ganh zoux mv sung, ninh mbuo ganh haih mbenc, ninh mbuo ziouc jangx taux mbuo domh mienh. Se gorngv mbuo benx kuv domh mienh, mv gunv nqa'haav hingv fu'jueiv mingh taux haaix, zoux haaix nyungc gong, ninh zungv haih la'kuqv mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Tin-Hungh ganh bun mv deix gong mbuo zoux. Weic naaiv, mbuo nyei gong za'gengh oix zuqc hietv hnyouv nyei, longc hnyouv nyei zoux. Tin-Hungh heuc mbuo zoux yaac mv zeiz baeqc baeqc nyei zoux. Ninh zungv oix winh mbuo dauh dauh nyei en-zingh. Ninh oix bun mbuo hiuv duqv weic mbuo haih longc nzengc mbuo nyei maengc, longc nzengc mbuo nyei hnyouv weic liuc leiz fu'jueiv nyei maengc. Weic zuqc fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh goux ninh mbuo. Mv baac mbuo mv duqv yietc liuz goux. Taux ziangh hoc fu'jueiv hlo daaih, ninh ganh maaih ninh jaa, maaih ninh ganh nyei gong, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic. Ninh cuotv mingh nyei ziangh hoc, ninh yaac mv la'kuqv mbuo. Aav dangh dongh mbuo dorh ninh, njaaux ninh nyei yietc zungv za'eix, ninh yaac haih dorh mingh bun ninh nyei hmuangv doic, haih dorh mingh ei jienv zoux, ei jienv dorh. Hnangv nor mbuo hnamv dangh mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei zungv naaiv, zoux bun fu'jueiv za'gengh a'hneiv ninh mbuo ganh, za'gengh haiz mv mangc piex ninh mbuo ganh nyei fai? Se gorngv haiz hnangv nor hnamv se longx jiex nyei, weic zuqc yietc doic nzipc jiex yietc doic mbuo daaih maaih nyungc zeiv bun mbuo zuotc nyei. Mv baac yiem gorn nyei nyungc zeiv se yiem Ziouv ganh. Ziouv ganh benx kuv die yaac benx kuv maa. Ziouv ganh longc noic nyei, longc ziangh hoc nyei bun mbuo, weic bun mbuo zoux naaiv nyungc gong. Hnangv naaic se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, camv-camv zoqc-zoqc mbuo zungv haih zuotc deix ninh nyei nyungc zoux. Liuz deix hnoi mbuo nyei fu'jueiv camv-camv zoqc-zoqc zungv oix zuotc deix mbuo. Mbuo longc nyungc-nyungc za'eix zoux ziangx, zengc njiec wuov deix, Ziouv ganh caux naaic dauh mienh gorngv taux horpc. Se gorngv mbuo mv mangc piex mbuo ganh nyei fu'jueiv, mv gunv za'gengh mangc piex fai da'eix zoux ziangx zatv ganh nyei mangc piex fai, fai da'eix zatv daaih weic bun mienh ceng fai, hnangv deix nor mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv yietc nyungc se Ziouv zorqv naaiv nyungc domh gong bun mbuo dauh dauh zoux domh mienh nyei mienh tengx mbuo goux, bun mbuo mangc, bun mbuo fiqv liuz njaaux ninh mbuo. Hnangv naaic ziex dauh fu'jueiv, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei eix leiz, ninh mbuo nyei ga'qiex ganh nyungc nyei, caux mienh mv fih hnangv. Mv baac yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei njaaux. Nyungc-nyungc yiem meih ganh ginv, yiem meih ganh gan. Mbuo mv haih guaix mienh nzengc orqc. Se gorngv Ziouv bun haaix nyungc daaih, mbuo longc hnyouv hietv hnyouv nyei zoux, Ziouv ganh oix winh zingh nyeic bun mbuo. Hnangv naaic yietc zungv nyei, mv gunv mbuo zoux taux mbu'ziex kang, zoux nzengc deix mv nzengc deix, Ziouv yaac mv gorngv mbuo, Ziouv mv daanh mbuo. Mv baac Ziouv ei mbuo nyei qaqv, bun mbuo zoux ei mbuo ganh nyei qaqv, zoux cuotv daaih yaac za'gengh longx nyei nyungc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nyei gong mbuo mv haih bungx guangc, se zuqc njaaux fu'jueiv, tengx ninh mbuo zoux ziex nyungc dongh ninh mbuo horpc zuqc maaih mienh tengx. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv dongh waac bun mbuo maaih fu'jueiv. Mv gunv mbuo haiz mbienc deix mv mbienc deix, mv baac Ziouv tengx jienv mbuo dorh fu'jueiv haih dorh duqv hlo daaih. Yie zaqc gorngv, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en naaic ninh bun yuonh nzengc. Ninh bun dauh dauh, mv baac yiem mbuo dauh dauh mienh zipv daaih mbuo hnangv haaix nor mingh wuov douc, naaiv se yiem meih ganh. Hnangv naaic mbuo dorh fu'jueiv mv dungx dorh duqv ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh zanc. Gorngv gau fu'jueiv siangx gangh, hemx gau fu'jueiv siangx mv hiuv duqv oix biaux mingh haaix yiem. Mbuo ganh oix zuqc zoux mbuo nyei gong. Se gorngv mbuo mv zoux, mv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv goux mangc fu'jueiv, liuz yaac dorh mbuo ganh nyei maengc. Mv zeiz gorngv qaqv njaaux fu'jueiv, guangc jienv mbuo ganh nyei gong. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih. Tov Ziouv yaac tengx jienv yie, tengx jienv mbuo yietc zungv. Mv gunv mbuo zoux ong zoux gux, zoux die zoux maa, fai mbuo benx dorc doic, goux doic, dauh dauh zungv maaih ninh gong. Dauh dauh zungv haih maaih za'eix dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv. Tov Ziouv ganh yaac zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx, zoux mbuo haiz mv maaih qaqv nyei ziangh hoc, ninh zungv oix tengx jienv mbuo mingh. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaiv, ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv la'guaih zoux, la'guaih dorh, mv baac gengh zien mbuo mv haih la'guaih lorqc. Mbuo daaih zoux jienv mingh ei Ziouv nyei za'eix zoux duqv ziangx. Ziouv bun mbuo daaih mv zeiz sueih binc mbuo ganh dorh fai sueih binc mbuo ganh doh. Ziouv zungv oix ei ninh ziangh hoc bun mbuo dauh dauh mienh duqv dongh waac mbuo njiec qaqv njiec buonv nyei wuov deix. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv, tengx jienv yiem naaiv muangx haic nyei mienh, tengx jienv mbuo dorh guaax fun nyei mienh, bun mbuo yietc zungv haih maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, bun mbuo yietc zungv tengx jienv ceix fu'jueiv nyei maengc, bun mbuo yietc zungv mv dingh liouh nyei weic Ziouv nyei gong-mienh, yaac weic dauh dauh dongh maaih buonc tengx jienv ceix mienh nyei maengc. Hnangv naaic mbuo mv gunv dorh jiu-baang mienh, Mv gunv dorh hmuangv doic nyei mienh, mv gunv dorh laangz zaangc nyei mienh, yietc zungv Ziouv zungv tengx mbuo dengv jienv, bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx oc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv meih mbuo yietc zungv oc. Yaac laengz zingh mbuo caux jienv yiem naaiv liuz, mangc daaih ih hnoi nor, ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex i ziex hnoi, se gorngv Ziouv a'hneiv bun mbuo aengx duqv buangh doic, mbuo ziouc haih duqv buangh doic. Tov Ziouv nyei en nzie jienv meih mbuo baengh orn nyei. Liuz jiex hnoi, mbuo haaix zanc taux ziangh hoc mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.